Noj qab nyob zoo rau ib tsoom phooj tsoom ywg na, tsoom niam tsoom txiv tsoom tub tsoom ntxhais txhua leej txhua tus. Ntawm no na, hnub no kuv coj peb cov niam cov txiv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus coj peb tuaj saib teb chaws na, thaij pem tej liaj tej roob rau peb txhua leej txhua tus tau saib ne ib tsoom me phooj ywg na. Kho siab zim li ib tsoom me phooj ywg, los nrog peb hnub no tes qhov txhia qhov chaw nroj fab ntsuav li ib tsoom me phooj ywg na. Tej teb tim tej no ntsuab xwb xiab li no. Ntsuab xwb xiab lub no na, lub no lub pov teeb na, lub pov teeb nyob rau tim no na tsoom me phooj ywg na. Nyob pas dej lawv tauv os. Nram no na, qhov no yog lub ntswg na, lub ntswg nyob qhov no na. Lub ntswg os, lawv tauv qhov no. Ces lub pas dej nws puv qhov no puag pem roob lawm ne tsoom me phooj ywg na. Puv qhov no pem lawm os, pem peb noj ntsev tes nyob rau puag pem lawm pem na. Ces lawv tauv qhov no tes thiaj tuaj mus puv txog pem ne ib tsoom me phooj ywg. Koj nyob pem no saib mas puas cuag li ntxim qis qis na, tab mus txog nrad mas siab tshaj plaws na ib tsoom me phooj ywg na. Deb kawg na, kuv muab rub los txog pom tsis tshua zoo lawm los nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg siab ntev pub rau kuv na ib tsoom me phooj ywg na. Kho siab zim li ib tsoom me phooj ywg. Tim tej no pom huab niab rau puag tim tej roob no na tsoom phooj ywg na. Pom huab niab li os, pom tsis zoo li na. Siab ntev lam saib na, rau qhov hais tias pom pom huab li tes kuv lam muab thaij thaij pub rau peb txhua leej txhua tus tau saib xwb. Hnub no tes kuv tuaj mus ua ntaub ua ntawv rau kuv cov me nyuam kawm ntawv tes kuv lam muab thaij ib qho ib me ntsis rau peb cov niam cov txiv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus tau saib xwb na. Kuv mus ua ntawv rau kuv cov me tub me nyuam kawm ntawv na. Txog caij kawm ntawv lawm tes lawv yuav ntawv kawm no tes lawv yuav kom mus ua ntaub ua ntawv pem xav rau cov me tub me nyuam kawm ntawv no tes kuv mus ua ntawv na. Tes kuv mus ua ntawv tes kuv thiaj li lam muab thaij pem tej liaj tej teb, lawv tej liaj tej teb tej roob pem tej rau peb ib ncig rau peb txhua leej txhua tus tau saib xwb ne ib tsoom me phooj ywg na. Cov tom no na, cov tom no tes cov tsev uas lawv cov nom uas nyob nyob uas saib xyuas tus ntswg pas ntawd na, los nyob tom no na. Cov tom no. Mus nram tej no mas kho siab zim xwb na. Os, lub pas dej no yog tau caij nkoj mus ib tshav hauv mus ua si mus ncig si tim tej mas ntshai yuav zoo thaij duab thaij video heev los ib tsoom me phooj ywg lauj. Tab sis mas rau qhov lawv hais tias tsis muaj lub sij hawm lub sij ceeb yuav mus caij tej ntawd thaij thiab tes ces nyob nyob saib puas muaj txoj hmoo, muaj txoj hmoo no tes mam thaij ib tshav puav rau nej saib na. Twb tsis hais yog hais tias yuav mus caij tsheb ya lossis mus caij ib yam dab tsi tseem tseem ceeb na, mus caij lub nkoj ntawd xwb los ho tej puas muaj nyiaj mus caij tau thiab ne ib tsoom me phooj ywg na. Txoj kev na, txoj kev ceg no ces mus rau ceg dab noog na. Tsheb khaib mus los los na, tsheb khaib na. Mus los los li no. Thaum mas tej no nyob coob zom zaws tiam sis nim no tej pej xeem uas nyob nyob tej no khiav tag lawm na, khiav tag ib ntxhia lawm. Ces tshuav ib qho ib yig zoo li no xwb na, qho ib yig li no xwb. Tej no yog tej lawv tsev ua liaj ua teb xwb na ib tsoom phooj ywg na. Txhob tsaus tsaus huab mas thaij tau ntshai yuav pom zoo heev na. Tiam sis muaj ntsis tsaus tsaus huab thaij tau ntshai tsis tshua pom tshiab ne tsoom phooj ywg na. Ces no muaj ntsis dub dub na, muaj ntsis dub dub li, thaij tau tsis tshua zoo pes tsawg. Tsoom me phooj ywg na, nej muaj nyiaj muaj txiaj mas tuaj na, tuaj mus caij cov nkoj uas loj loj nyob rau tim lub pas dej no. Cov no niaj hnub mus na, lawv muaj lub nkoj loj loj uas caij mus du lịch na, caij mus du lịch tim lub pas dej no mus ib ncig deb tiag tiag puag tim tej na, muaj ib lub nkoj nyob hov, ob peb lub nkoj yog ib yam li caij mus ua si na, caij mus du lịch na. Tiam sis kuv tsis muaj nyiaj ces kuv twb tsis mus ib zaug na. Mus ib zaug li no, caij mus du lịch ib zaug li no los khuam li 200 ntau txhiab tej thiab os, 200 txhiab tej xwb os, tab sis mas rau qhov tias kuv tsis muaj lub sij hawm thiab, nyiaj txiag los tsis muaj thiab, lub sij hawm no yog ib lub sij hawm pluag nyiaj txiag thiab ces kuv thiaj tsis tau mus caij ib zaug. Lawv muaj qee qee tus kuj mus lawm na. Txoj kev no, txoj kev dub no na, txoj no mas nws mus rau nram lub hauv paus teeb ntag na, txoj hauv no na. Txoj no mus rau nram lub hauv paus teeb os, ces lub hauv paus teeb ces lawv tauv kiag no, lawv tso kiag tus dej tus cwj sab tim no los no, txog nram txoj kev dub dub no nram hauv no ces lawv twb tso lub teeb nyob rau nram no tsis deb na. Lawv tauv khuam li, tso khuam li ib kais puav xwb ces lawv tso kiag lub hauv paus teeb nyob rau nram na. Nyob rau nram qhov uas lub hauv paus teeb los rau pem tus ntswg mas khuam li ib kais xub kev, ib mus kilomev no mas. Ho yog muaj qee tug mas muaj qee qee ib txhia tib neeg mas lawv hais tias ib choj kev li no, mus ib choj kev lawm no na. Tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, kuv lam muab thaij thaij li no rau peb cov niam cov txiv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus saib. Tus no ne yog ib tug ncej fais. Thaij rau peb txhua leej txhua tus tau saib ua si xwb na, txhob xav li cas, rau qhov tias nyob kuv nyob xwb ces kuv thiaj li taug kev tuaj muab thaij li no pub rau peb cov niam cov txiv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus tau saib. Kuv thaij ib qho ib ntsis me ntsis no rau peb txhua leej txhua tus lam saib xwb na, txhob xav li cas txhob cem kuv thiab no ib tsoom me phooj ywg na, txhob tias cov tsis mus thaij qhov twg mus thaij dag phem dig li kom rau peb saib xwb txhob hais li no na, siab ntev, rau qhov kuv tsis muaj lub sij ceeb lub sij hawm mus rau qhov twg ces kuv lam muab thaij li no pub rau peb txhua leej txhua tus tau saib. Nej tuaj na, leej twg xav tuaj mus caij nkoj ces tuaj kuv coj peb mus na, kuv coj peb mus caij. Tiam sis caij mas ntshai nej them nyiaj kuv xwb os, kuv tsis muaj nyiaj caij os. Lam hais li os, tiam sis yog tias tuaj ces tsis tuaj mas tseg os, tuaj mas peb mus caij ib zaug, kuv xav xav caij ib zaug ua zaum kawg thiab na. Es thaum uas yus ho pom lub nkoj no los yus ho tias yus ho tau caij mus ua si ib zaug tim lub pas dej. Tej pej xeem uas khwv noj khwv haus ua liaj ua teb zom zaws li no ne, ob peb hnub no ces nws tshav kub zog lawm ces lawv tawm tuaj mus ua noj ua haus lawm na. Tawm tuaj mus ua noj haus li no lawm. Ces tim tej no muaj qaib qus kawg no ib tsoom me phooj ywg na, muaj tsiaj muaj qaib qus kawg. Lub laj roob tim no mas muaj npua teb kauv mos lwj tej kawg li na. Lub tim no na muaj liab ne muaj cuam tej. Lub caij thaum ob hlis ntuj lossis peb hlis ntuj hov mas cuam mas quaj kau zom zaws puag tim lub roob no tuaj ntag na. Peb tuaj cuab qaib qus rau ib ncig zes tej no tes cuam tes quaj, quaj nroo ntws tim lub roob no tuaj, quaj tej los nej txhob tias dag no na, tiag tiag na, nej tias tsis ntseeg no mas yeej meem tuaj na, thaum lub ob hlis lossis peb hlis na tuaj na, tuaj kuv mam coj peb saib na, thiab kuv coj peb noog saib tias muaj tseeb los tsis muaj na. Ua tsaug na cov tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg, kuv coj peb txhua leej txhua tus los sib ntsib thiab saib kuv zaj video li no xwb, peb mam sib ntsib dua lwm zaj video na. Ua sawv daws tsaug mog.